nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad tebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ass-agi, afraq. Ddunit-a am uxxam bu snat tewwura. Kcem sya, skur tewwurt. Ffeɣ sya, skur tewwurt. Win iskuren yiwet tewwurt deffir-s, yeldi tayeḍ, ad tt-yekcem, yuqem lferq gar wayen iɛeddan d wayen ara yilin. Bunadem yettidiren deg ddunit ur yettxemmim ara dima ɣer deffir, ɣer wasmi d-ilul. Itettu ayen iɛeddan, ittmal ɣer wayen ilan ɣer zdat, alaxaṭer iḍelli iɛedda, azekka mazal-it zdat-s, ila lferq gar-asen. Mselxir ay atmaten d yessetma, at Lmasiḥ. Ma tqeblem Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, kunwi tellam d lxuluq ijdiden deg-s. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant. Atentaya, leḥwayeǧ akk uɣalent fell-awen d tijdidin. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit ad yuqem lferq. Lferq gar lbaṭel d lḥeqq, lferq gar tidet d lekdeb, lferq gar wayen iɛeddan d wayen ara yilin ɣer zdat deg ubrid-is. Isiwel-asen i wid ilan d arraw-is ad ttun leḥwayeǧ ilan ɣer deffir, ad ttmalen ɣer tid ilan ɣer zdat. Isiwel-iken ad teǧǧem tikli-nwen iɛeddan deg wayen yeɛnan leɛwayed n ddin, ad teṭṭfem deg wayen ara wen-isseḥfeḍ seg wawal-is. Yenna-d Sidna Ɛisa, win iḥemmlen ayen i s-d-izzin akter i iḥemmel nekk, ur yuklal ara. Daymi ffɣet si gar-asen, ɛezlet iman-nwen, dɣa ad iliɣ d baba-twen, ad tilim d arraw-iw. Ayagi iɛeddan, mennak d akli n cciṭan, yusa-d ɣur-i Sidna Ɛisa, iḥun fell-i netta. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttuselkeɣ. Lḥemdullah, lḥemdullah, tura ttuselkeɣ. Llan kra imasiḥiyen i yettḥessisen iḍ-agi, aṭas ayagi tetteddum deg ubrid n Lmasiḥ, tǧerbem-t, tufam ur ken-ixuṣṣ ara. Lameɛna ad ilin wiyaḍ ilan d ilemẓiyen, tura kan ay tebdam tikli deg ubrid n Lmasiḥ. Llan aṭas n leḥwayeǧ yettalin deg yixemmimen-nwen deg wayen yeɛnan abrid-agi ajdid ara tetbeɛem. Wid yettilin deg Fransa, imken teqqarem, ataya Iṛumiyen ittusemman d imasiḥiyen tessen ddexxan d ccrab, tetten leḥram. Wissen ma yelzem-iyi ad xedmeɣ kifkif tura mi d-uɣaleɣ d amasiḥi, neɣ ad ḥermeɣ iman-iw ɣef leḥwayeǧ-agi akken nnumeɣ. Imasiḥiyen yufan iman-nsen deg tudrin n Leqbayel, imken teqqarem, wissen ma yelzem-aɣ ad nuẓum, ad netbeɛ leɛwayed n ddin am wid i aɣ-d-izzin. Wissen ma yelzem-aɣ ad sen-nini i wiyaḍ numen s Sidna Ɛisa neɣ ad nessusem. Ma neqqar-asen ad inin nettruzi, ur nettaf ara lxedma, imken ad aɣ-nɣen. Ma nessusem, imken axir ad netbeɛ Sidna Ɛisa s tuffra, akken ad nidir di lehna, ur nettmettat ara. Aytmaten d yessetma, bɣiɣ ad awen-smektiɣ ɣef imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna, usiɣ-d ɣer ddunit ad uqmeɣ lferq. Ur dduklet ara kunwi d wid ur nettamen ara. Win yebɣan ad iḥerrez tudert-is, ad as-truḥ. Lameɛna win iwumi ara truḥ tudert-is ɣef ddemma-w, ad tt-yaf. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, hdu-yi daymen. I kečč kan, i kečč kan, anɛam a Ssid, i kečč kan. Ncallah mazal-iken yid-i, mazal tettḥessisem, ur txelɛem ara mi teslam imeslayen-agi ɣef lferq i d-iwwi Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer wat ddunit. Tfehmem yak, Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi. Am akken ulac ccarika gar tafat d ṭṭlam, ulac lemɛacra gar lḥeqq d lbaṭel. Wid yettqelliben ad ddun d Ṛebbi, isefk-asen ad qeddsen akken iqeddes netta. Sidna Ɛisa yusa-d ad ikkes seg-neɣ lbaṭel i aɣ-isamsen, ad yuqem deg-neɣ ṣṣfawa d lḥeqq, la akk d tazmert ad nferq iman-nneɣ ɣef ayen yumsen. Ur nezmir ara ma netbeɛ Ṛebbi, ad nexleḍ ayen iqedsen s wayen ilan n ddunit. Win yebɣan ad iɛajeb i Ṛebbi, issefk-as ad iḥerrem iman-is ɣef ṭṭmeɛ, tismin, lɣucc, ɣef aseḥḥar d askar, leḥwayeǧ yettemcabin. Ṛebbi issers-aɣ-d deg ddunit ad nili d tafat yettfeǧǧiǧen ṭṭlam, lmelḥ itekksen rriḥa n wayen yerkan, s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul mkul lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ihi, iyyaw ad nmeyyez leḥwayeǧ-agi merra, iwakken, ma nella d imasiḥiyen n tidet, ad nferq iman-nneɣ f ayen ilezmen, iwakken ur nettwexxir ara s leḥcima mi ara d-yuɣal Ssid-nneɣ. Llan kra deg-wen izedɣen Fransa, tettwalim wid i ken-d-izzin, ittusemman d imasiḥiyen, tessen ddexxan d ccrab, tetten ilef d leḥram. Tura, imi tuɣalem d imasiḥiyen, teqqarem, wis ma yelzem-aɣ ad nexdem am nutni, neɣ ad nḥerrem iman-nneɣ ɣef leḥwayeǧ-agi, akken nennum. Amezwaru, aytmaten d yessetma, awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d, ddula Ṛebbi mačči d učči d tissit, lameɛna d lḥeqq, d lɛafya, d lefṛeḥ deg Ṛṛuḥ Lqudus. Acu ɣef tessen medden ddexxan d ccrab? Yak ccrab, mi ara t-isubb bunadem s ṭṭaqa, isferḥ-it, itekkes-as lḥazen seg wul-is, ddexxan d ddwa i t-yetthennin. Lameɛna amasiḥi ittaf lefṛeḥ d lɛafya i wul-is, mačči di leḥwayeǧ ara t-issekren neɣ ara t-isdewxen. Ccrab d ddexxan, acḥal d abrid, kksen-as tazmert ad imeyyez lḥala-s s leɛqel. Deg lweqt unezgum d lḥazen, amasiḥi ikemlen ittqellib udem n Ssid-is, ittaf deg wawal-is ṣṣber. Wid ittusemman d imasiḥiyen, alaxaṭer lulen di tmurt anida ddin ay tebɛen d wayagi, acḥal d abrid ur ssinen ara Sidna Ɛisa d leslak-is. Ttilin kan d lmumnin-ines s uqemmuc, ur ssinen ara leɛfu i yettak, la akk d tazmert ad ɣelben ccehwat-nsen. Ma ɣef tuččit uksum, ama d abeqri, ama d buzelluf, ama d ilef, ittwakteb ayen i yexleq Ṛebbi, ayen i d-ifka i tuččit, mačči deg ufus-nneɣ ad t-neḥseb yenǧes. Mačči d ayen i ikeččmen deg uqemmuc i yessamsen i bunadem, i d-yenna Sidna Ɛisa. Lameɛna d ayen i d-iffɣen seg uqemmuc-is. Ayen i d-iffɣen seg uqemmuc-is itekk-d seg wul. Seg wul i d-tekken ixemmimen n dir, cchada n ẓẓur, d rregmat d waṭas n leḥwayeǧ nniḍen. Yenna-d Sidna Bulus, ilan d amasiḥi ameqqran zik, kulci iḥell-iyi, lakin mačči d kulci i inefɛen. Kulci iḥell-iyi, lameɛna ur ttaǧǧiɣ ara iman-iw ad ttwaɣelbeɣ s kra n wayen illan. Nekk ur tesseɣ ara ccrab d ddexxan, alaxaṭer ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Ttafeɣ lefṛeḥ d ṣṣber deg Lmasiḥ, ameslak d Ssid-iw iddren. Aṭas inselmen qqaren, acu ɣef ur ttuẓumen ara imasiḥiyen? Acu ara ixdem yiwen umasiḥi izedɣen deg taddart anida ttuẓumen wid irkul i s-d-izzin? Ad yuẓum yid-sen neɣ ad yečč Remḍan? Imasiḥiyen ttuẓumen, lameɛna mačči deg Remḍan. Inselmen ttuẓumen deg ccher-agi, alaxaṭer umnen ad sen-iɛfu Ṛebbi ddnubat-sen ma ttuẓumen s tuba akkenni. Nekni s imasiḥiyen nessen ttwaɛfan-aɣ ddnubat-nneɣ imi neqbel Lmasiḥ ixelleṣ ṭṭlaba-nneɣ s lfedya n yidammen-is iṣfan. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d s laman ara nettusellek s nniɛma-s, mačči s lefɛul neɣ kra leḥsanat ara nexdem iwakken ara t-neɛjeb. Acuɣef? Alaxaṭer ulama bunadem ibɣa ad ixdem lxir, ccer iqqen-d ɣur-s. Anwa d argaz iqqimen mebla ddexxan d ccemma deg Remḍan, ur nettwaɣleb ara s zzɛaf d rregmat, ikkat s lbunya, yergem wid irkul i s-d-izzin? Ayagi ur inefɛa la i netta la i Ṛebbi. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d deg wawal-is acu i d Remḍan i s-iɛejben. Ittwakteb: "Fsi selslat n ccum, serreḥ i wid ittuḍelmen, ferq aɣrum-ik d win iluẓen, sekcem s axxam-ik imeɣban mebla asdari. Ma twalaḍ argaz ɛeryan, ɣumm-it, Ur reggel ara ɣef lmital-ik. Imasiḥiyen, mi ttuẓumen, ttɣiman tikwal ass kamel, ttedɛun Ṛebbi, qqaren awal-is. Ḥermen iman-nsen ɣef lqut, iwakken ara sɛeddin lweqt-nni d Ṛebbi, ad qelben udem-is. Sidna Ɛisa yuẓam deg wayagi, yeǧǧa-aɣ lmital. Lameɛna mačči iwakken ara iṭaleb leɛfu i Ṛebbi. Netta iruḥ ɣer lxali weḥd-s, yuẓam 40 n wussan, d 40 n wuḍan diɣen. Ittujerreb, lameɛna ur yettwaɣleb ara, alaxaṭer illa mebla ddnub. Illa d win i d-yusan ad ɣ-ifdu seg ufus n Cciṭan. Mačči d Remḍan neɣ lḥasanat nniḍen ara ɣ-yawin leɛfu, ala d ttukkla ɣef lefdi n win ur nessin ara maḍi ddnub, i d-yuɣalen d ddnub fell-nneɣ. Ɣef wayagi, yelzem-as i umasiḥi ad yečč Remḍan, iwakken ara iḥeqqeq i wiyeḍ, i yiman-is, belli ulac tazmert deg lɛada-agi swayes ara yettuslek si ddnub-is. Acḥal n Leqbayel i llan i yumnen s Sidna Ɛisa s tuffra, alaxaṭer ttaggaden lɛayar n wiyeḍ? Sɛan lḥeqq neɣ ala? Mačči d win iqqaren illa d amasiḥi i yellan d inigi lɛali. S lfakya i yettaru deg tikli-ines ara yettwaɛqel amasiḥi i tidet. Lḥut tikli lɛali gar wid i ken-d-izzin. Ǧawbet kul win ara wen-issutren ssebba n timerjiwt yellan deg-wen, iwakken wid ikkaten deg-wen amzun tellam d imcumen, ad nneḥcamen wid ikkaten deg tikli-nwen lɛali deg Lmasiḥ. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Zedɣet deg-i, nekki deg-wen, iwakken ara d-tarum lfakya-agi lɛali." Ma tettarum aṭas lfakya, deg wayagi ara yettwaḥmed Ṛebbi. Ḥesbet iman-nwen temmutem deg lǧiha n ddnub, teddrem ala i Ṛebbi, mačči deg lebɣi n yemdanen. Ataya afraq i d-iwwi Sidna Ɛisa ɣer ddunit. Iwwi-aɣ diɣen aɣlab. Anwa iɣelben ddunit, ma mačči d win itteklen ɣef Lmasiḥ, iɣelben Cciṭan d ddnub fell-aneɣ akk? Amin. I kečč a izimer Ṛebbi, i kečč illan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ dayem inek. I kečč kan, i kečč kan, anɛam a Sidi, i kečč kan. Lḥemdullah, ulamma Ṛebbi yebɣa ad aɣ-iferq seg ddunit ccehwat-is, ulac merra ayen ara aɣ-iferqen ɣef lmaḥiba-s fell-aɣ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Daymi i aɣ-d-yettamer ad t-netbeɛ. Tella yiwet tektabt, kra deg-wen tqeblemt ayagi, isem-is Suis-moi, tebɛet-iyi, i d-iqqar Sidna Ɛisa. Ma tebɣam ad aɣ-tketbem, tesɛam ayagi i tektabt-nni, ad awen-nceggɛeɣ tayeḍ. Ketbet-iyi ihi, Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba lexbar n lxir. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba-agi nniḍen s taqbaylit. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi. Beslama.